Nyob zoo na, nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws hmov thiab tshua na. Xws li hnub no ces peb tuaj ua hauj lwm rau lub tsev nyob sab tim no na yom. Tsev ntawm no na, nej pom no, sab tiag tiag li. Ua tej tsev no mas sab kawg kiag li na. Nej paub tias lub neej ua dag ua zog nyob rau qab teb no mas sab tiag tiag li. Kuv ces niaj hnub mus ua hauj lwm li no xwb, sab kawg nkaus li. Tsis pom qab yuav li cas li thiab, tsis muaj nyiaj xws coj los siv nrog luag ces yuav tsum tau mus khwv na. Mus ua zog mas sab tiag tiag li na. Nej leej twg muaj hauj lwm zoo ua no los ho qhia rau kuv thiab tuaj nrog nej ua na. Kuv ces niaj hnub mus ua tim tshav li no, tseem heev tshaj yuav ua teb pem tsev thiab na, ua tej no na. Sawv ntxov ces ua 7 moos twb mus os, 7 moos twb mus na. Mus tsaus ntuj txog li hais tias lub sij hawm no mas txog li hais tias 6 moos yav tsaus ntuj no ces yus mam li tau so rau mus tsev na. Thiab hnub no peb tuaj ua deb deb thiab ces peb tuaj 7 moos tuaj txog no ces twb lig kawg li os. Ces tuaj nram tsev tuaj xws li tias tuaj ntawm txog ntawm no mas xws li tias 10 kilomev na, 10 kilomev ces xws li kuj deb kawg thiab os. Tuaj hov ntev